Ti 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 Eh, nhos ben? Kual é pessoal? Eh, skala brother, dipôs nu ta fala já já, ya? Tranquilex, ok? Mo ki nhos sta go minis? Es kalor, ave, li sa ta kema Txuma ar, txuba, txuma, txuba Txuba arma txobi onti Nton oxi é manxi ku kalor, izatamenti I nhos la pa ladu la, txuba txobi? Nhos ki sta nos Europas, N sabe ma nhos ka ta mutu gosta di txuba ladu la Nton nhos manda-nu ka simé Pamodi nos li nas tera li nu ta meste. Li sin otu é Djodje. Djodje lansa un múzika ki tudu indika ma ten uns koxi la pa un artista famoza. Nhos fika ku nos ki nhos ta sabe. Mas antis dexa-m aprizenta nhos un artista kauverdianu ki nanse nes tera mas ki na mumentu ta vive la pa Joropas, na Fransa. N sa ta fala nhos di Kaká di Lídia. Izatu. El ki na 2012 lansa si primeru álbum, na 2017 el lansa si sigundu. Di la pa li dja lansa txeu singles y el sta ta pripara lansamentu di novu álbum, si terseru álbum. Y un di kes tema ki provavelmenti ta ben nes álbum é Volta, ki videoclip dja sta ta sirkula na YouTube. N ta konvida nhos a ba diskubri, ka simé, y nhos suporta es artista ki ta prometi traze grandis múzikas na si novu álbum. Ka? Nton nhos fika ku un txerinhu di volta. Mi N kre odja-u volta Nen se pa últimu vez. Agora un kiston, ki artista kabuverdiana ki lansa un múzika es anu ki ta konta fin di si relasionamentu, ta fla ma si Ex ka bali nada. Tipo, ta expõe si relacionamento ao público na música e epá, ta fase troça di si ex. É kenha? Bu ka bali nada, não bu ka bali pena. Não sei kenha, né? Soraia Ramos, exatamente. Tema Bu ka bali nada. Tudu indika ma novu múzika di Djodje djuntu ku Barata, Para di Mentir, é inspiradu nes tema di Bu Ka Bali Nada, di Soraia Ramos. Izatu, pamodi Djodje ta fla logu na inísiu ma dja sabia ma dipôs di es trimina ma es minina ta binha expoba se stória, ta bai kontá se verson. I Djodje ta fla ma é tudu mintira. Bon. Na komentáriu des múzika, várius pesoas sta ta traze Soraia Ramos, Bu ka bali nada, ta fla ma es múzika é pa el y ta fla ma é un resposta ben presizu. Alguns ta fla ma foi tardiu, má kontudu múzika sta pa nu apresia. Para de mentir dja sa ta roda. Mas no fundo eu já sabia que seria assim Se o nosso amor um dia chegasse ao fim. Agora, na nhos opinion, é un resposta sim ou não? É un resposta à altura? Sabendo ki ten otus múzika, otus artista ki kaba tanbê pa faze ses resposta a es múzika Bu Ka Bali Nada di Soraia Ramos. Pa kenha ki pensa ma dja pasa, hum, Djodje ben gosi li ku es kutukada ka di levi i ku un koreografia ben visianti ka ti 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 nhos ba txeka i nhos dexa nhos opinion tanbe nhos ki a txeka na komentariu pa N txeka nhos partilha es video dexa gostu si bu inda ka skretu nes kanal da spidenti ok nu ta konta nun prosimu eu sei kual é one love.